ampun kawannya juk sepandai-pandai mak anjung tinggi nan upe kajat tujuan sepandai-pandai mak anjung tinggi nan upe kajat tujuan. Pinta akanya atau maruh jentuang di dado itu kini banyak nantasuo kandak dape jasa talupo itu kini banyak nantasuo kandak dape jasa talupo. Baganti titian laku mangku jalan kata tempuh katonyoka ganti induk babarasu kamambu utang piti dapat dibayar utang budi dibawa mati usah mauku kasih jo sayang jo jari dan buat bilang ikan bali balana bali ikan panjang bali laju kawan cari dun sana dicari ngaon induk sama jangan sampai lupa. Oke, kada lapis maksudnya ikan bali balana bali ikan panjang balilah jual sana cari dun sana dicari naon induk sama kanalah jual. Iya, kita alunkan ya kalau indahnya kawan. Oke, satu tema berlalu dengan judul Kendak Lapih Jasut Paluku. Halo teman-temanku semua, happy pro, sehat selalu ya, murah rezekinya, lancar usahanya, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.